this busy street to go buy meat and fruit. What did you guys buy? Guava? I risked my life for two chickens and one fish. Okay. Dab laug, koj xa li mov seb dab tsi mov li cas los ib qho mov los. Noj fawm ne, nej puas tau xa? Wow. Hais kom peb tsis noj ntau li. Txog qhov chaw noj los ces yuav tau noj. Ces koj puas noj? Nej sawv daws noj fawm thiab as? Yam. Ces, koj tsis noj? Ces paub taig fawm. Kuv tsis noj fawm ces peb mov faib fawm. Ces koj tsis noj fawm thiab los? Kuv tsis noj ntau. Ces kuv tsis. She didn't give me any. Wow. Why you didn't wash my hands yet? She's like, germs, yeah. Mom. So dark, I can't see your face. Yeah, I know. Color move. Lawv dab laug xwb. left on the battery. My brother. Hi. Hi, khawm kiag xwb. Hi, kuv Sean os. Wait, we should get out of the way. Peb laub peb os niam. Peb laub peb os. Ib leeg cab ib lub tsuag tsuag xwb mas. Where are we? Peb mus sab twg? Peb me laib tag lawm, lawv tias kom tos ib pliag no xwb, muab daim license ib pliag rau lawv ces lawv tias tos ib pliag ces lawv tias tos ib pliag qhais rau kuv ces kuv coj los no kuv coj nws los ua neeb, nws muaj mob es los siab kuv, txawm kuv tus niam laus ua neeb rau nws lawm zoo lawm thiab kuv xav coj nws los rau kuv tus niam laus ua neeb ces thov nej peb qhais rau neeb. Xav mus xav los xav mus xav los ces kuv muab pes tseg ces tos ib pliag na. This baby is 7 months. She is adorable. Oh, right here. Saib no. Twb xeeb tau ntshe twb xeeb tau xya pua yim pua lawm los li no na. Txhob yog nws los pem ntshe tag ib phav tawm os. Koj los no peb nyuam qhuav tag plaub pua ne. Nkawd pauv rau pua tag nrho. Yog peb thiaj mus tag nrho rau pua los. Peb tsib yuav tuaj ua seb puas laib rau lawv ya mus. Peb nyias mus nyias na, ces cov no lawv mus ntshai lawv tsis kam mus. How do they say that? Ces yuav tuaj ua pib rau Nruab Ci mus Nruab Ci ho Kab Lias nkawd ho lawv qab thiab no ces nyias mus nyias ces nyuaj nyuaj na. Nruab Ci thiab Npib mus ke mas Npib tias Npib mus ib lub ntawd thib 22 ne. Niam tais cov no. Wow, baby! Baby! We should pack some tacos. Yeah. Peb twb tias peb mas cuab ntxov kawg tsis pub Hmoob sau kiag, khoom kiag Hmoob ib hmo nkaus kom peb los mus txog tsev ntxov no koj seb kam kam kam. Ces mas daig ntawd ntev ntev npaum no thiab os. Peb los kuv twb txhij xav kom lawv tias, peb twb txhij xav kom lawv tias kom tsis maj ntawm no tsuag tsuag thiab. Tsam twb saib plab ces kom nws coj peb mus noj kua mov ua ke tso no ces nws twb peb twb mus noj mov no. Tas li nws mam li mus. We just arrived. We're still unpacking. Hi. Hi. Peb tus khaub yuav los yog tus ntawd lawm. Koj tias nej tus, peb tus, tias nej tus no. Tus phauj na, tus phauj hais tus tias no zaum no mas xyov no yog tus twg tus. Koj mas xav hnav tshiab tus thiab nws daim tiab mas nws tos tsis tau qhuav. Zaum no mas koj saib cov phauj no mas lawv nqa cov hab hab los rau nej thiab. Muab hnav, tsis txaj muag hnav yom, txhob hnav yom. No ces tsis paub sab muag. Mom, introduce us to those girls. Cov no yog Npliag na, koj paub. Hi, tsis paub. Lub seej. Koj xav kawm tus ntxhais nkauj ntxawm na. Okay. Ces tus no yog Mus Khu, niam tais ntxhais, tus ntxhais npib tus niam hluas. Oh, really? Oh. Ces tus no yog Xav Kawm tus ntxhais, tus no tus hlob, Xav Kawm. Tus no yuav txiv. Oh, hi. Kuv yog Seej. Koj tus me nyuam? Ces nej yuav sab sab, nej ces nqa hlau koj lub tsho los kuv mam txom koj rau. Ib chim nws npe kiag tsis kub os. Koj hnav lub tsho twb hauv qab koj tsis kam hle li. Hnav ib daig nyias no plaws los xwb tas. Koj puas nyiam na? Koj nyiam? Hi. Hi. Wow, koj zoo nkauj kawg. Kuv tsis zaum zoo na. Wow. Let's get her the bag, the lotion bag with like tattoos. Yeah. Open it. Wow, show that lotion. Oh, show her, let her. Pleev kom, yeah, good job. Yeah. Pliag peb mam li sau, pliag peb mam muab ua. Khalid, come help with the chocolate candies. All right, we landed. Mom, where are you going? Oh, oh. Nws tias nws cov tshuaj no yog lawv tsuas cav cov Hmoob Amelikas muag cov tshuaj, Yaj Pheej cov tshuaj na. Nws tias nws twb yuav ntev ntev los lawm, nws tsis tau muab koj los rau koj, kom muab kuv los rau koj ces tshuaj no haus na, es yuav tsum haus kom thiaj zoo no. Ces qhov nyiaj, nws muab ib puas nyiaj los rau Toob Lauj neb ob leeg kom neb coj pais yuav ib co xyab ntawv no ntau mus hlawv mus rau koj niam, nws ua npau suav pom koj niam tas li mas koj niam txom txom nyem no na. Koj niam txom nyem, koj niam txom nyem, koj niam nyob tsev qub qab los ua cas no na. Nws muab qhov nyiaj no los rau Toob Lauj neb kom neb ob leeg neb muab cov nyiaj cov ntawv no koj mus yuav ib co xyab cov ntawv no ntau hlawv rau koj niam, mus hlawv rau koj niam no. Es tas yij kuv muab rau Suav Lwm los na, Suav Lwm twb tuaj no, kuv muab koj qhov tshuaj thiab puas nyiaj rau Suav Lwm los no los. Es thaij thaij li no los rau koj saib, thaij los thaij, lawv los hais peb los peb tau puas hais li cas rau, thaij kom ze, thaij kom ze li ces dab laug hais ib qho lus rau nws tais. Seeb thaij thaij nej sawv daws no ces koj thaij dab laug los ib tug lub zuag niam Yeeb nco nco nej thiab kom nej sawv daws hais rau niam Yeeb thiab no na. Thaij lawv sawv daws ib leeg peb los lav tau na, lav tau mas tsis ua cas kuv mam li ua li koj hais, koj yuav kom mus li los kuv mam ua thiab. Nyob ze tod xwb ces mus tsis deb thiab, ib tsam los los yeej tau. Es hais rau koj paub koj txhob poob siab na. Yeej yog nco neb kawg tab sis cov tsis nco qab daim npawb xov tooj yuav muab tso twg nws tsis laib rau neb li os. Nej puas noj qab nyob zoo lawm, nej noj qab nyob zoo los ho qhia los rau peb thiab os. Peb puav leej noj qab nyob zoo thiab, peb tsis muaj kam muaj mob muaj nkeeg dab tsi thiab. Peb kuj noj nyob tas li teb li chaw thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis yog nco nco nej xwb os. Tag sij npaum li cas? Wow. Txaus lawm. All the chocolate. We're mixing it up so everyone gets one of each. Txhob kov mom. Mom. Yeah, ntiav nab koj. Let them help so it gets done faster. Yeah. Yeah. Let's wait till it's past, like, the girls start cooking. But we can have it out and organize, throw it all into, like, that bag. Can I go take pictures outside? All the roses? Rau no peb muab cov hnab hoom, perfume. Cov no ces koj muab qhib koj muab. Yeah. Peb nqa khab peeb los. Peb muab ntim cov nab. Nws muaj ib co txawv seb seb. Neb niam cov twg ces khaws. Lotion. Peb tuaj. Hold on, Kalia. Make sure that the lipsticks and the, hold on, Kalia. What is that? Eyeshadow. Oh, the perfume. Make sure the perfume is. Peb los. Tus no tus yau los? Tus me ab no. Kelly, I think she might have the perfume in the box. We had nine of them. Oh, that was, yeah, ib leeg ib nab, ib leeg ib nab. Cov dab huam ntawd. Neb hnia, neb hnia cov twg? Koj tsis los kha, Vy, tell the girls to come. Is this all the girls? Tha ces khaws xwb, lub twg tha ces khaws. Puas muaj cov tha kom peb txhob nws ntsws na? Peb tsis nqa, tsis muaj xawm cov nws ntsws foundation. Peb tsis yuav foundation. Hnub yuav qab tis tab laj rau. Mam li. Lub twg tha qab peb ces khaws. Muaj. Khaws ob hnab rau kuv ob tug ntxhais. Kav tsij khaws, kav tsij khaws. Kav tsij khaws. Cov tshuav eyeshadow na, tshuav pob no. Ntxawm khaws pob tod, I know what brand is good. Yeah, cov nab huam ne. Khaws peb no. Khaws peb qho yam lawm. Muab faib. I guess just place it all out, yeah. Just open all the headbands and so they all could share, like, the hair ties. Kelly, can you help? Ntxhais mas cov niag khiab, ntxhais mus txog tab laj mus ua cov ntawd. Qhov twg? Oh yeah, qhov peb thiab. Lub lotion, lotion blend tes. Tab sis cov no for Nram peb cua loj loj, pleb tes. Tshuav nab huam na. Qhov no, ho daim no na, yus muab tso rau yus ntsej muag ces, yeah. Do we have any more? Oh, what about the tan? Oh, they'll have to share. I mean, that was a lot. Yeah. Kuv twb thaij, kuv thaij. Peb mam li xa rau YouTube los saib. Ces khaws qhob noom lauj. Khaws qhob noom. Ub, sawv tsis tau lawm. Peb tsis muaj tsis nqa. Tsis ua cas, peb tsis nqa tsis zoo tuaj. Yeah. You can wear 'em. Huh? Chim siab na. Mom! Tom, don't take it to the heart. It's not serious. We're all been here. Oh, yeah, kuv cov pob. Muaj cov pob na. Rau qhov yus tsis hauv tim ne, muaj roj hauv. Nyob tsawg hnub kav tsawg hnub kav liam. Li ntawd mas xav phem xav zoo, kev zoo ces yus zoo Just be respectful. Ces nag kis peb mus noj ntses tom nej neej neeg ces peb mus tom teb, tom teb mus ntawd ob tug mus teb los na ces That's true, mam li muab tshem. Oh, yeah, yeah. Hi, bitch, don't introduce. Kuv yog Sean. Sean, nws kab li dua tsi. Es nws kawm ntawv ces nws los tsis laib ntev ne, nyab twb pais os. Tus purple? Thaij tus me me. Oh, really? Oh, yeah, but that's your mom. My mom, actually. Twb muab nkawd cov kaus rau nkawd. Hi. Nyab Teeb Tuam. Huh? No, we're talking about the kid. Oh, what's wrong? I don't want the dog to eat it. On my sofa. Ooh, rabies. Dog right there. Come on. Oh, shit. Hais rau Nyab Ntxhais, Nyab Ntxhais, peb los txog lawm, peb noj mov lawm. Peb noj mov los noj tseg neb na. Hi, Mom, the pepper here. Wait, wait, wait. Oh, she sent them the pepper. Kuv puas pom ib tug nyob hauv yog koj na? Xav neb tuav neb xwb los? Neb kuv txob neb tuav neb xwb los? I know. Oh, oh, oh. She's right behind. Hey, don't scare me. Kuv tsis xav kom lawv tom kuv. Peb tsis nyiam cov straight. Nyab Huas niam loj tej kab tus nyab, nws muaj tib tug tub li koj txiv, nws muaj tib tug nyab li peb thiab xwb. Tau mus txoj ntsis tais ua neeb nqis los tsis tau na. Tab tom, tab tom ua muaj ceem. Tab tom muaj ceem os. Peb taug kev pem tau. Yog, peb pais tau.